BJP along do tahai lo, kaprek aparty ta do tahai lo. Sitame nelitum along abangke ave pusonsi nelitum nangchethekdamlo. Lapen pini a-PS a-PS ta chekhobor lo nelitum mane ke ave. Laso alamthe pensi nelitum pini labangso press meet abangke phalo. Lasi don atum, ahok he alam abangke nelitum chechak un-edet apotsi pini abangke nanglitum media hoi pen labangso alamthe abangke Phuloni constituency arat aphan, APHLC kachesong arat aphan lapen 26 homosti halabangso arat aphan sitame kachethan chepaklang alamthe abangke pini nelitum arjap ponlo. Lasi APHLC Phuloni aro pen abangke neli president lo, alangli vice president lo, pu advisor lo, lapen ke pu finance secretary, youth wing along alangli ke secretary lo. Lapen nelitum a-committee abangke non pu-an sitame nelitum thirthip. Patuve sitame nelitum ha ladak center apart Kro-Rong, ha ladak bang 200 amuluk chetong pensi nelitum meeting ta dolang. Ha ladak ke non kevangji MLA election kosonsi kechepahaiji, halaso apharman si nelitum ke kachingvai. Pulotangte nelitum Phuloni constituency pen kosonsi, la Phuloni constituency aro pen abangke kosonsi BJP along join. Kosonsi rat aphan kepamanghu alam abangke nongno abangke kevanloklo. Pi apotlo ma pulotangte non APHLC Karbi Anglong angkangpi lapen NC Hill, West Karbi Anglong labangso kangtang ketheklong apotsi rat aphan isi kepamanghuji aphansi lapuson asai ke keklem. Lasi laso asai abangke nelitum APHLC pen ahin nelitum Phuloni constituency aro pen abangke condemn lo, laso nongno abangke nangtum sitame klemkledet nangji. Athema pi apotlo ma ahok he alam abangke rat aphan pamanghu nangne. Lasi nanglitum aphan klardak alam thanlo. Lapen si neli ladak Phuloni ahithi along inut banghini tuve haladak CM along joining dam atum aphan neli chetonglo, lapen alanglitum kipu abangke lasonlo, nelitum karjulong, matangte kachinidunlong, matangte alanglitum nangkechethan ateng pulotangte haladak ke CM pen abangke mass joining det pen abangke lakh isi atangka nangpidunlo. Kosonsi alanglitum nangchethan ponlo lapen ke laso lakh isi atangka angbong pen MLA Howraghat ahomosti pen kehaidun tang MLA kehai Dorsing Ronghang abangke 30,000 alanglitum pen en dunthudet pu abangsi alanglitum abangke utan nelitum aphan nangchethan.